ja meil on siis nüüd mängujärgne intervjuu ning siin on meil BSC Kosmos Alfa Innateki väravaht ja teil on kolmest mängust nüüd siis kaks võitu, üks kaotus, kuus punkti käes, et kuidas sa neid tänaseid mänge kokku võtad või hindad seda tänast päeva? Tänast päevad hindan tõesti väga heaks, võrreldes eelmise aastaga, kui te võtsite minu käest intervjuu samamoodi esimese etapi jooksul, siis meil oli kolm punkti ja nüüd on meil kuus punkti ja tõesti arengut on näha, eriti siis, et me võitsime Narvat, eelmisel aastal kaotasime neile kaks korda, kahjuks napp kaotas üks jalg väravale, aga poisid näitasid väga head mängu ja me tulime jälle rongi alt välja, vigistasime seisu ja see viimane mäng on ka päris hästi 9-0, et siit on edasi liikuda. Kas ma mäletan õigesti, et üks jalg värav vitamin väliga teil läks lisaajale lausa mäng? Jah, lisaajale läks see mänguni ja kohe lisa esimesel minutil nemad lõid ja me kahjuks ei suutnud juba midagi teha. Aga kas on midagi, mida saab välja tuua, et mis siis nüüd sel ajal lihtsalt otsustavamad või on teil tehtud tõsiseid ja häid tehinguid mängijate turul või mis see nagu nii-öelda paranemise taga on? Tehingud on tõesti toimunud, nii nagu kõik juba teavad, on meil hea projekt käimas futsali Eesti meistriga Kosmosega, et mõned poisid on siin ka olemas, kes pole kunagi rannajalgpalli mänginud, aga nii head liikumist, mis neil on ja pea, mis neil on ja see andis meile tõesti päris palju juurde. Natukene mutsime ka treeningprotsessi, millele kindlasti aitas kaasa ka matcheri tuleks ja Eestis, kus ma sain ka koolitusel käidud ja viis päeva tõesti saanud head teadmise ja nii edasi. See kindlasti andis päris palju juurde. No kui nüüd kokku võtta, siis Narva Unitediga esimene mäng, see oli teil mõnes mõttes kõige põnevam vaadata. Lõppskoor vist ei 5-3, kui ma õigesti mäletan, et te tulite seal päris kenasti kaotusseisust välja, 3-1 kaotusseisust, 5-3 võit. See nagu näitab mõnes mõttes ka iseloomu, et noh, kuidas see meeskonna vaimu või selle koha pealt, et kas võib öelda, et see esimene mäng oli nagu võtme küsimus ka? Kindlasti, see on nagu ikka igal spordi ajal, kui see esimest mängu võidad, siis siit sealt on kindlasti edasi minna on lihtsamalt. Ja me näitasime kindlasti iseloomu ja me näitasime väga head füüsilist ettevalmistust, mis me panime ka juurde see aasta. Ja nii, et me surusime terve see kolmas periood, nii et see kindlasti aitas kaasa. Kui te omavahel olete rääkinud, on mingid sellised konkreetseid eesmärke, et kui me selle asja ära teeme, et siis on meil hooaeg korda läinud, et mille puhul võib öelda, et siin ütleme sügise poole, kui hakkab lõppema? Et eelmine aasta oli meil siis, saime 7. koha ja selles aastas on eesmärgiks top 5. Et top 5, et viiest edasi ja kindlasti järgmine etap on väga tähtis meie jaoks, kuna meile tulevad augur, tuleb valiskaar, kui me eksi ja vist on nimme BSC. Need on need kohad, kus me peame näitama oma mängu ja poisi saavad väga head mängu. No selge, loodame siis kõige paremat ja aitäh! Aitäh!